Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, шу хьоьжуш ду нохчийн тӀе яххана яздархочун Банжаев Аьрзун кхолараллех лаьцначу передаче. Банжаев Аьрзу вина Веданан кӀоштарчу Гезинчу олучу юьртахь. Цигахь кхо класс чекхъяьккхинчул тӀаьхьа церан доьзал кхелхина, охьабеана Илсхан-Юрт. Цигахь исслгӀачу классе валлалц дешна цо. Цул тӀаьхьа Курчалой Эвлахь школа чекхйоккху Аьрзус. Школера вала ма-веллинехь, Гуьмсерчу финансы и право олучу Махачкала институт филиалехь дешна. Аьрзу, дийца вай ладогӀархошка, хьо мичара ву? Сан схьавалар Гезинчу олуш Веданан кӀоштара цигара ду. 1997-чу шарахь, сан 9 шо иштта хан йолчу хенахь тхо охьадаьхкина Илсхан-Юьртахь Ӏаш ду. Хьалха цу хан чохь Гумса кӀошт яра иза, хӀинца Курчалой аьлла хьакхетта, хӀинца Курчалой кӀошт ю иза. Цигахь Ӏаш ду тхо цу хенахь дуьйна. Мичахь дешна ву хьо? Со кхоалгӀачу классехь вара тхо охьадогӀучу хенахь. Цул тӀаьхьа йоьалгӀачу классе Илсхан-Юьрта деша веара со. Цигахь исс класс яьккхинчул тӀаьхьа Курчалой аьлла школе вахара со. Яьккхинчул тӀаьхьа Махачкалинский филиал ю Гуьмсехь, бакъонан, экономикин. Цигахь дийшира ас. ХӀинца карарчу ханна цигара ваьллачул тӀаьхьа гӀалахь хьехархой университетехь магистратурехь доьшуш ву-кх со нохчийн меттан, литературин. Студенческий шераш хьайн хаза шераш ду аьлла хетий хьуна? Даимана адам дахарехь уггар хаза хан и доьшуш волу хан, и студенческий шераш уьш лоруш ду. Къаьсттина муьлххачу адамо даимана цхьа кхиамаш бу хан и лоруш ю-кх. Къаьсттина шен дахаре дӀаболуш болу некъ уггар адамо шен цхьа говзалла харжина, цхьа дахарехь цхьа ша, цхьа шен меттиг хьалаца гӀерта хан ю, и лоруш ю-кх. Дукха хьолахь, Ӏилманчаш билгалдаккхарехь, цхьа адамо кхиамаш бина хан ю, и хан ю-кх хӀинца. 21-2 шера тӀера хьала, 27, 8 олу цхьаболчара, цхьаболчара жимма кхин хьала олу иза. Иштта и хан чохь хуьлу боху. Иштта доьшуш хьайна дукха беза хьехархой хир бу хьан? Суна къаьсттина школехь болу иштта хьехархой дагахь бисна сайн школехь, тхайна хьоьхуш хилла, хьалахь хьоьхуш хилларш, уьш тхан гергара бу, дешархой бу уьш, Банжаев Рамзан, Банжаев Зайна. Юха цул тӀаьхьа охьавеанчул тӀаьхьа, къаьсттина нохчийн меттан, литература, и шиъ мотт, литература чӀогӀа гергара яра суна, и шиъ гергара хиларе терра, уьш хьоьхуш яра тхуна хӀинца, хьалха Касумова яра цуьнан фамилия, ПетӀамат, хӀинца Айбуева. Цо чӀогӀа литературин тӀеӀаткъам бира суна. Ша йоккха яцара хӀетте а чӀогӀа литературица уьйр-марзо йолуш, литература езаш яра иза. ТӀаккха кхин дуккха хьехархой бу сан, бакъдерг дийцича. Кхечу урокашна иштта дагахь бисина, дагахь лаьттина, цаьргара чӀогӀа пайда а баьлла, ас делахь и нохчийн мотт, литература иштта цхьа къаьсттина сан гергара йолу дела иштта цӀе яьккхира цунна. Банжаев Аьрзу байташ язъян волавелла 2001-гӀа, 2002-чу шерашкахь. Зорбане виллина «Гумса», «Даймохк», «Маршо», «Аргун», «Зама», «Нийсо» газеташкахь, «Нана», «Урга» журналашкахь, иштта цхьамогӀа яздархойн союзо арахецначу юкъарчу гулларшкахь а. Россин яздархойн союзан декъашхо, иштта Россин журналистийн союзан декъашхо ву Банжаев Аьрзу. Халахеташ делахь а, ас сайга кхечанхьа хаьттича олуш ду иза, нохчийн мотт суна вайн къам жима къам хиларе терра, оцу кхечу къаьмнийн меттанаш тӀеӀаткъам беш, оьшуш боьдуш хета, вуьшта вай хьалаьцча, адам хьалаьцча. ТӀаьхьа-тӀаьхьа оьрсийн дешнаш юкъахь доцуш мотт буьйцуш болу нах кӀезиг хуьлу, и хилча цхьана нах цецбуьйлуш, оьрсийн юкъахь дешнаш доцуш къамел дира-кх цо, мел говза нохчийн мотт хаьа цунна бохуш. Юкъахь оьрсийн меттан дешнаш доцуш мотт бийцар иза говза мотт бийцар дац. ТӀаккха мотт бийцар цхьа шен кхин Ӏалашонаш ю. ТӀаккха кӀоргера мотт хаар, тӀаккха шира дешнаш хаар шен кхин. Вай иштта лору иза. Аьрзу, дуккха нохчийн яздархой бу оьрсийн маттахь язъеш произведенеш. Нохчийн маттахь байташ кхоллар хьуна муха нисделира? Бакъдерг дийцича, суна оьрсийн мотт чӀогӀа ледара хаьа, нийса аьлча. Вуьшта а тхо хьалахь Ӏийна ду, тхо хьалахь долуш, ярташкахь мелла оьрсийн мотт ледара ма хаьий, тӀаккха охьанехьа шахьаршкахь мелла оьрсийн мотт дика хаьа. Цигахь библиотека яра тхан дай-девешин. Иштта оцу библиотека тӀехь тхов тӀехь яра уьш цхьана тхов тӀе шаьш охьабоьлхучу хенахь кхелхина, цара уьш оцу тхов тӀе а яьхна охьабаханера, нохчийн маттахь мел йолу книга къаста а йина, уьш еш ваьллера со цигахь. Кхин дагӀам сайн ца хилча, и оьрсийн маттахь йолу книгаш просто уьш хазахеташ дӀахьора аса уьш, суьрташкахь хьоьжуш Ӏара со дукхахьолахь. ТӀаккха даиманна иштта цхьа, аса хӀинца ма аллара, ярташкахь тхо Ӏийна хиларе терра, сайн ледара хиларе терра, вуьшта нохчийн маттахь бен аса атта язйира ала ца хета суна. Нохчийн маттахь, оцу маттаца къоман культура ма яй, маттах йоьзна ю-кх и маттаца. ТӀаккха иштта и хиларе терра, нохчийн маттахь язъеш, оцу, муха эр ду иза, оцу маттахь язъеш волу стаг вай, оцу текст юкъахь цуьнан культура гӀуллакх доццу аьлча. Ма-дарра аьлча, хьайн ойла нохчийн маттахь дӀакховдийча, и цхьа юьззина кховдийна санна хета? Хета. Ас боху, сайн къоман культура яй, иза дӀайолла соьга сайн маттаца. Оцу маттаца хуьлуш ма яй къоман культура. Цхьа кӀезиг нохчийн ламасташ, гӀиллакхаш дуьйций вай. Дукха йолу нохчийн произведенешкахь нохчийн дахар гойтуш, нохчийн гӀиллакхаш, ламасташ гойту-кх. ТӀаккха хӀинца уггаре оьзданарш, уггаре хаза дерш муьлха ду аьлла хета хьуна? Соьга хаьттича, уггара суна коьрта хеташ ши хӀума ду. ГӀиллакх дай, гӀиллакх хилча, оцу гӀиллакхо, тӀаккха цхьа эсалалла эр ду-кх цунах, оьрсийн маттахь скромность эр хир ду цунах, оцунна адам хаза ду аьлла хета суна. Уггар адамехь товш долуш хӀума и ду. ТӀаккха дешнаха и гӀиллакх дуьйцуш, ялсамани чуьра хьалаеана ду, цу чу дӀадаха дезаш ду олуш, иштта хьахош ду гӀиллакх. Суна коьртаниг гӀиллакх хета-кх. ГӀиллакх. Кхура байракх а йина, гӀиллакх, хьо догӀа лаьа, хьол исбаьхьа син накхина, хӀун хир ду ца хаьа. И хьан хазалла гина, вахаран чам ца хаьа, ма дожа сан къинна, хьол тӀаьхьа Ӏан ца лаьа. Хьайн байташкахь муьлха йолу теманаш йийца лаьа хьуна? Делан дуьхьа, хӀинца теманаш хӀара аьлла къаста а ца йо. И оьрсийн маттахь вдохновение олу цунах. Цуьнга хьаьжжина хуьлу иза. Хьуна цхьа хӀума хаза хеташ хуьлу, хьуна цхьа хӀума хала хеташ хуьлу. Цуьнга хьаьжжина, тӀаккха пейзажный хуьлу, тӀаккха патриотический тема хуьлу, тӀаккха гражданский позиция хуьлу. Тайп-тайпана хуьлу уьш. Хьуна уллора гергара муьлха тема? Цхьа хан моцу мел йолу, иштта цхьа шераш дӀа мел долу, ойла хийцало аьлла хета суна. ТӀаккха иштта цуьнца доьзна хир ду аьлла хета суна иза. Цхьа философски тӀегӀерта тӀаьхьарчу ханна философски байташ хаза хета, хӀинца къаьсттина чӀогӀа нохчийн дика поэт ву, философ ву ша, Абдуллаев Леча бохуш. Цуьнан байташ чӀогӀа тӀаьхьарчу ханна товш хета суна. Цхьа шен хатӀ ду цуьнан байтийн, цхьаволчо верлибр жанр ю олу цуьнан, тӀаккха цхьаболчара кӀай байташ олу цунах. КӀай байташ цӀа верлибр олу, аса хӀинца хьаста цунах лаьцна цхьа статья ю сан язъе йолийна. Язъе йолийча хьан дуьйна дукха долчу декъана суна цуьнан байташ кӀай стихаш санна иштта карийна юьсташ. ТӀаккха вуьшта ша чӀогӀа дика поэт ву, чӀогӀа философ ву. Хала ца хилла кхета йогӀун цӀе. Зама, дуьне, эхарт, валар, вахар, ас ойланаш йина шу цхьаллехь, буьйсан хенехь, ас телла а тиллина шу малх бузучу хенахь, Ӏаламехь. Шух кхета Ӏилма ца эшна суна цкъа а дешарехь, хилларш хилла хилар бахьана долуш хьеха масаллехь. Банжаев Аьрзу гӀараваьлла поэт ву. ХӀокхун йозанехь хаало даймахке, шен къоме болу безам, юкъара лазам, дай гӀиллакхаш, оьздангалла. ДоттагӀех, дех-ненах лаьцна, безамах, Ӏаламах лаьцна исбаьхьа байташ ю Аьрзунан, дагах кхеташ, шайн чохь кӀургера чулацам болуш. Безам буьйцу ахь хьайн байташкахь, цу безамох дешан чулацам муха баьлла хета хьуна? Безам даймахке хила йиш ю, дега-нене хила йиш ю, Ӏаламе хила йиш ю. ТӀаккха оцу теманашна язйина байташ са а ю, даймахках лаьцна язйина а ю, тӀаккха Нохчийчоьнах. ТӀаккха Ӏаламах лаьцна а ю, дех-ненах лаьцна а ю, дера хила йиш ю. Ойла ца хилла сан хьуна цкъа а гена, хьалха ду сибат хьан, ойла йо хена. Яхь, юьхь, лерам Ӏами ахь суна, цундела ирс ду сан, воккхаве хьуна. Ха до сайн некъан хьоьх дина жайна, даима Ӏемаш Ӏа хьоьгара сайна. Лиънера хьуна тхо нах хилла даха, йолуш и Ӏалашо дош ло ас ваха. Кху заманлера нохчийн яздархойх масал дуьйцу ахь хьайна? Вай чӀогӀа масал эца хьакъ болуш кӀеззиг белахь а, дика яздархой бу, даиманна дика хӀума кӀезиг хуьлуш ма дай. ТӀаккха церан цӀераш яьхча вукхеран дегабаам хир бу аьлла хета суна, цундела цӀераш йохур яц аса. Боьшаш яздархой бу, чӀогӀа цаьрга ларам болуш. Цхьа хӀума ала лаьа суна, наха цхьаболчара и стаг иштта амал цуьнан вон хилчи, дӀаваккха а дӀа и олий, дӀатоттуш меттиг хуьлу. Иза чӀогӀа нийса дац, и стаг муха велахь а, цо дина хӀума дай, цуьнга хьажа везаш ву хьо. И дика хилар, вон хилар, и стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чуьра, муха хила хуур дац тӀаьхьа бохучарна. Амма цо яздина хӀума дай, и дуьсур ду. И доьшур ду, цуьнан царна оцу стеган мах хадор бу, цо лелийнарг хуур ду, цо йина хӀума нагахь санна, цо яздина хӀума дика елахь, байт хила иза, любой кхин хӀума хила иза, муьлхха кхин хӀума. Цуьнга хьаьжна оцу стеган мах хадор бу. Цундела и стаг муха велахь а, и иштта вара, вуьшта вара аьлла, и дӀа а тоьттуш, и хӀума дар иза нийса дац. Цо дина хӀума дай, юха боху ас, цуьнан мах хадо беза. Цхьа яздархочун ала лаьа суна, иштта цхьа хевшина Ӏаш дара тхо. Цхьа яздархо хьахавели, яздархо хьахавелчи, как раз нийса оцу хенахь чохь, иштта тхойшинна цхьа жима дара-дацара долуш хӀума дара-кх оцу юкъахь нисделла. Иштта и вон яздархо ву, элира цхьаболчара. Ас элира иза, цуьнан со дов даьлла волушшехь, амал жима хало ю цуьнан, делахь а дуккха а дика байташ язйина цо, вонаш ма ю цуьнан юкъахь аьлла. Иштта хадо беза аьлла хета суна цуьнан мах. И стаг хьайца мел гома вара аьлла, цунна тӀе цхьа цӀе а кхоьллина, и иштта вара-м дӀаваккхахьа бохуш, я хьайца дика хилча, и стаг мел вон велахь, и дика поэт ву бохуш, и дика яздархо ву бохуш, я муьлхха кхин бохзанча ву бохуш, и хӀума леладар иза нийса дац, коьртаниг адамалла хила еза шу хьоьхь. Хьакъ ма дара цуьнан, хьакъ болуш болу мах хадо безаш бу-кх, и дика велахь, вон велахь. Дуьненан юкъара литературица юьстича, нохчийн литератури кхане ю аьлла хетий хьуна? Дуьненан юкъара литература аьлчи, литература йовза еза, нийса аьлчи, дуьненан юкъара литература суна чӀогӀа кӀезиг евза, къаьсттина нохчийн меттан литературица иштта мелла гергарло долуш, цуьнца юкъаметтиг ю сан. Вуьшта аьлчи, вай нохчийн литература йолаелла дукха хан яц. ХӀинца нохчийн литературин бухбиллархой лоруш бу-кх Мамакаев Мухьаммад, Ӏаьрби, кхиберш, кхиберш, тӀаккха и дукха хан яц. Цундела мелла хьалхе дуьйна хьайогӀуш ю кхечу къаьмнийн, даккхийчу къаьмнийн къаьсттина литература. Цундела уьш литературехь мелла хьалха бу аьлла хета суна. Делахь а, литературин бухбиллархойх шаьш хиларе терра ду хьуна цхьа хӀума долочу хенахь хала хуьлуш ма дай и хӀума доладан. Царна литература дӀайолош хала хилла. Цундела церан говзарш мел хӀун а баьхча а, ледара ю бухбиллархой литература. Амма вай тӀаьхьа богӀуш болу яздархой, хӀинца ас бийцина болу Бисултанов Апти, Абдуллаев Леча, Бексултанов Муса, тӀаккха Кацаев Сайд-Хьасан, кхин дукха бу-кх уьш. Цара, Ибрагимов Канд, тӀаккха кхин дуккха а бу-кх уьш. Цара цхьа цӀеххьанчу литература юкъа а баьхкина, литература мелла тайина айбина аьлла хета суна. Оцу шерашкахь, 1980-гӀа, 90-гӀа шерашкахь юкъа баьхкина болу, юкъа еана йолу тулгӀе ю я, цара литература мелла самсаяьккхина, серлаяьккхина, кхиийна аьлла хета суна. ТӀаккха кхидӀа хӀинца кхуьуш хьайогӀуш ю, кхин тӀекхуьуш. Дуккха дика яздархой бу вай. Суна коьртаниг хӀун хета хьуна аьлчи, вайна литературный критикаш эшар аьлла хета суна. Вайн литературный критикаш бу. Уьш бац бохург дац, уьш белахь а цара литературехь критика ю аьлла ца хета суна. Цара йина йолу критика, критика ю олий, статьяш хӀумаш хуьлу. Цхьа рецензи санна язйина хуьлу церан уьш. Литературный критика еш хилчи, оцу говзарх, произведенех диканиг, вониг шиъ а къаста а деш, билгал а доккхуш, и ша аьлларг хӀунда аьлла аьлла, хӀокхунна бахьанина аьлла-кх ша аьлла, цхьа факташ йолуш, цхьа хӀума хила деза, церан ца хуьлу. И церан хӀунда ца хуьлу хьуна аьлчи, иштта цхьа гӀахь дегамааме ду вай. ТӀаккха товр дац-кх, хазахетар дац-кх, новкъа догӀур ду-кх, дегабаам бийр бу-кх олий, уьш Ӏад Ӏай хаьа суна. Ца хууш ца Ӏа уьш, иштта оцу бахьанашна Ӏад Ӏа уьш. Цундела критика эшар аьлла хета суна чӀогӀа. ТӀаккха литературоведение я, иза оцу тӀехь болх беш нах эшар вайна. Уьш бара хӀинца цхьаберш, дуьнен чохь боцуш бу уьш. ТӀаккха хӀинца уьш тӀекхуьуш, уьш бац. ТӀаккха критикаш безар, иштта литературоведение я, уьш оцу тӀехь болх беш, и уьш нах безар. ТӀаккха и аьлла хета суна. Цхьа хӀума ала лаьа суна. Критикаш ду шаьш бохуш, кхин цхьа нах хуьлу. Оцу язйина йолу оцу говзарна иза дика елахь а, вочу агӀор йийца гӀерташ, оцу стагехь шен болуш болу цабезам, и стаг шайна ца веза-кх, цуьнах цхьа вониг ала гӀерташ. ТӀаккха оьрсаша нездоровый критик олу цунах, здоровый критик олуш къастош. И нохчийн маттахь аьлча, нийса критик эр ду-кх цунах, ша ма-дарра хӀума матте даьккхича цхьа беламе долу иза. Иштта ниш хуьлу. И тайпа нахе ладегӀа а ца оьшу, муьлххачу стага ша дуьйцуш долу хӀума хӀокхунна боху аса и, хӀокху бахьанина элира аса хӀара аьлла, цхьа хӀума билгал а даьккхина, оцу хӀуманна цхьа факташ ялош, иштта хила деза. Иштта долу хӀума тӀелаца а деза. Иштта доцург тергалда а ца деза иза, уьш хьагӀ гамон дуьйцуш къамелаш ду, хабарш ду. ХӀара хӀумма яц. Хаа ду, дуьненнал бохург дустар дац. Дуьне берал Ӏеххол бен хӀумма яц. Цхьа инзаре хеттарш воьлча хьо лара, хьайх хьо велавеш, кхарда во цара. Йист яц моьттина дуьне, гӀулч яккхал дац. Мазал марзделла дахар туьха бен дац. Сагатлуш синтем бан ваьлча хьо ара, синтем луш воккхаве хӀумма дац лара. Зама чу-ара са даккхал еха яц, вала дагахь ца хиллехь, со вуьсур вац. Мел чӀогӀа гӀертарх со висина ваха, дуьсур ду сан ардаш, аьхна я аха. Кешнийн и некъаш байбала туьгуш дац, дуьненца уьйраш гӀелъелла юьсуш яц. Кхиац вай ма-хетта дуьнен чохь даха, лаамаш, хьежамаш, дахарна аха. Банжаев Аьрзу юкъахь волуш «Синмаршо» аьлла творческий клуб ю кхоьллина Нохчийн республикин яздархойн союзан даьккхочо Хизриев Адама куьйгалдеш. Оцу юкъахь бу берриге къона яздархой, поэташ, шо шаре мел даьллий творчествон некъа шайн баккхий кхиамаш дӀагойтуш къахьоьгуш болу. Нохчийн литературехь къона похӀмал долу яздархо хилар ду вайн меттахь йолу литература, къоман культура, ламасташ даима дийна лаьттар хиларан теш.